ပထမဆုံးအနေနဲ့ဆိုရင်တော့သိတယ်မသိဘူးပြောပုံအမျိုးမျိုးကိုလေ့လာကြည့်ကြမှာဖြစ်ပါတယ်အော်သိပြီ Oh, I see. Oh, I see. အော်သိပြီ Oh, I see. Oh, I see. ကျွန်တော်အကုန်သိပါတယ်ဗျ I know what's what. I know what's what. ကျွန်တော်အကုန်သိပါတယ်ဗျ I know what's what. I know what's what. သူဘယ်သူလဲဆိုတာကျွန်တော်သိပါတယ် I know who he is. I know who he is. သူဘယ်သူလဲဆိုတာကျွန်တော်သိပါတယ် I know who he is. I know who he is. သူဘယ်သူကိုပို့ပြီးတော့သဘောကျတယ်လဲဆိုတာခင်ဗျားသိပါတယ် You know who he likes better. You know who he likes better. သူဘယ်သူကိုပို့ပြီးတော့သဘောကျတယ်လဲဆိုတာခင်ဗျားသိပါတယ် You know who he likes better. You know who he likes better. သူဘယ်သူနဲ့လာမယ်ဆိုတာခင်ဗျားသိသလား Do you know who he's coming with? Do you know who he's coming with? သူဘယ်သူနဲ့လာမယ်ဆိုတာခင်ဗျားသိသလား Do you know who he's coming with? Do you know who he's coming with? အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတာကျွန်တော်မသိပါဘူး I don't know what is it. I don't know what it is. အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတာကျွန်တော်မသိပါဘူး I don't know what is it. I don't know what it is. သူဆရာဝန်ဖြစ်တယ်ဆိုတာကျွန်တော်မသိပါဘူး I don't know that he's a doctor. I don't know that he's a doctor. သူဆရာဝန်ဖြစ်တယ်ဆိုတာကျွန်တော်မသိပါဘူး I don't know that he's a doctor. I don't know that he's a doctor. ကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုသိနေခဲ့ပါတယ် I've been aware of. I've been aware of. ကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုသိနေခဲ့ပါတယ် I've been aware of. I've been aware of. မင်းဘယ်သူနဲ့သွားမလဲဆိုတာကျွန်တော်မသိခဲ့ရပါဘူး I didn't know who you're going with. I didn't know who you're going with. မင်းဘယ်သူနဲ့သွားမလဲဆိုတာကျွန်တော်မသိခဲ့ရပါဘူး I didn't know who you're going with. I didn't know who you're going with. ခင်ဗျားရဲ့စာအုပ်ကိုဘယ်သူယူသွားလဲဆိုတာကျွန်တော်မသိခဲ့ရပါဘူး I didn't know who took your book. I didn't know who took your book. ခင်ဗျားရဲ့စာအုပ်ကိုဘယ်သူယူသွားလဲဆိုတာကျွန်တော်မသိခဲ့ရပါဘူး I didn't know who took your book. I didn't know who took your book. သူမရှိတော့ဘယ်သူလာသေးလဲဆိုတာကျွန်တော်သတိမထားမိပါဘူး I wasn't aware of who came here while he was out. I wasn't aware of who came here while he was out. သူမရှိတော့ဘယ်သူလာသေးလဲဆိုတာကျွန်တော်သတိမထားမိပါဘူး I wasn't aware of who came here while he was out. I wasn't aware of who came here while he was out. ဒီဖန်ခွက်ဘယ်သူခွဲဖြစ်တယ်ဆိုတာကျွန်တော်သတိမထားမိပါဘူး I wasn't aware of who broke this glass. I wasn't aware of who broke this glass. ဒီဖန်ခွက်ဘယ်သူခွဲဖြစ်တယ်ဆိုတာကျွန်တော်သတိမထားမိပါဘူး I wasn't aware of who broke this glass. I wasn't aware of who broke this glass. မင်းပါလို့ချင်လဲဆိုတာဘယ်သူမှမသိပါဘူး Nobody knows what you want. Nobody knows what you want. မင်းပါလို့ချင်လဲဆိုတာဘယ်သူမှမသိပါဘူး Nobody knows what you want. Nobody knows what you want.
သူဘလို့လူစားမျိုးလဲဆိုတာဖျားသခင်ပဲသိလိမ့်မယ် God knows what sort of man he is. God knows what sort of man he is. သူဘလို့လူစားမျိုးလဲဆိုတာဖျားသခင်ပဲသိလိမ့်မယ် God knows what sort of man he is. God knows what sort of man he is. သူဘာကြိုက်တယ်လဲဆိုတာကျွန်တော်သိပြရစီ Let me know what he likes. Let me know what he likes. သူဘာကြိုက်တယ်လဲဆိုတာကျွန်တော်သိပြရစီ Let me know what he likes. Let me know what he likes. သူ့ကိုပေးသိလိုက်ပါ Let him know. Let him know. သူ့ကိုပေးသိလိုက်ပါ Let him know. Let him know. ခမည်းဘာအရောင်ကြိုက်တယ်လဲဆိုတာကျွန်တော်သိပြရစီ Let me know what color you like. Let me know what color you like. ခမည်းဘာအရောင်ကြိုက်တယ်လဲဆိုတာကျွန်တော်သိပြရစီ Let me know what color you like. Let me know what color you like. ခမည်းဘလို့ကားမျိုးကိုကြိုက်တယ်လဲဆိုတာကျွန်တော်သိပြရစီ Let me know what kind of car you like. Let me know what kind of car you like. ခမည်းဘလို့ကားမျိုးကိုကြိုက်တယ်လဲဆိုတာကျွန်တော်သိပြရစီ Let me know what kind of car you like. Let me know what kind of car you like. ကျွန်တော်ဒီမှာရှိတယ်ဆိုတာဘယ်သူမှမသိပါစေနဲ့နော် Don't let anybody know that I'm here. Don't let anybody know that I'm here. ကျွန်တော်ဒီမှာရှိတယ်ဆိုတာဘယ်သူမှမသိပါစေနဲ့နော် Don't let anybody know that I'm here. Don't let anybody know that I'm here. ကျွန်တော်ဒီမှာရှိတယ်ဆိုတာသူ့ကိုပေးသိလိုက်ပါ Let him know that I'm here. Let him know that I'm here. ကျွန်တော်ဒီမှာရှိတယ်ဆိုတာသူ့ကိုပေးသိလိုက်ပါ Let him know that I'm here. Let him know that I'm here. ခမည်းကိုဘယ်ချိန်တွေ့နိုင်မယ်ဆိုတာသူ့ကိုပေးသိလိုက်ပါ Let him know what time I can see you. Let him know what time I can see you. ခမည်းကိုဘယ်ချိန်တွေ့နိုင်မယ်ဆိုတာသူ့ကိုပေးသိလိုက်ပါ Let him know what time I can see you. Let him know what time I can see you. ခမည်းဘယ် site ကိုဝတ်တယ်ဆိုတာသူ့ကိုပြောပြလိုက်ပါ Please tell him what size you take. Please tell him what size you take. ခမည်းဘယ် site ကိုဝတ်တယ်ဆိုတာသူ့ကိုပြောပြလိုက်ပါ Please tell him what size you take. Please tell him what size you take. သူဘယ်သွားတယ်လဲဆိုတာကျေးဇူးပြုပြီးသူ့ကိုမပြောပါနဲ့ Please don't tell him where he's gone. Please don't tell him where he's gone. သူဘယ်သွားတယ်လဲဆိုတာကျေးဇူးပြုပြီးသူ့ကိုမပြောပါနဲ့ Please don't tell him where he's gone. Please don't tell him where he's gone. တော့ရဲ့သင်ခန်းစာအသစ်မှာပြောင်းလဲပြီးတော့ဆုံတွေ့ကြပါသေးတယ်။ချစ်ခင်အားပေးလို့လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ဆက်လက်ချစ်ခင်အားပေးပါအောင်လို့ပြောကြတဲ့နှုတ်ဆက်ပြရစီ။ Bye bye